รองอสอเกรับกระโจหังดามาตุมาพันบาริมองกอลซิงที่มุงนางพลุงพุนรองปังบอง NRHM Dispensary Dota โดจงจงชดJirikin dengalong BJP Mondal Committee asahem Rina Terang pi ari dengpen Kangpu lapen APHLC candidate Dhoneswar rong Pharapan karcho asai kedeng Kardom pinia daba birta long penili sami mirina hansepi pinia birtang ton pen chethanam sena Karbi Anglong Autonomous Council kilik nang kili dok aporahut Karbi Anglong Autonomous Council kilik kacepati dunji abang phi atum doan atum rat pen kacepami rat akiduk kisung kerap dunji aporahut bari Mongol sing timung abangke ahem kedam arad apan ingcek dunsi ahem pen arplung dun thurong pu alam keklang Karbi Anglong Autonomous Council kilik nang keleji apan hithi roini anta avidetlo Bangso pora bangki kilik kacepati dun atum methang arat atumalong kapate bogdam si chingki je thandam lapen ahem kirap kacho hangdam atum aphanse tamik un anpen kirap kipidunji aporlo bonta bari Mongol sing timung bangki amethang a constituency arat apan aning kache theka videra jok ahem kirap kacho hangdam arat atum aphanta kang cheksi ahem pen karplung thu alam thi nangplang Aho, kedamtang aruni pai inkorat chokani lakhanya kep Hamren constituency pen Hamren arat nin ka chithirnai non Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut BJP a song pen ajabdunji abangku Mongol sing timung ahem kirap chuhangdam ji apan paledamlo bonta kisung kirap dunji kalisi kisung alam the anta aju jesi ahem thiku pen amarsi atlung et pusi kisung ke pho asa bimara dupen akol pipon Sebab oi sini ditabu yon bak ni buha ihiar lengi tilong ke johang dak aman bangan dak e hang ta in kike damui kusi puturong mak lamit heta neli tum cingki long li nang lihat ma leng du ma da leng du pi ala ok lang pong ma tum panta ki pon tum panta bay rok de la hay no si damui na no kapet ka pu mama la iya ma la sarana de pu Rong asar pimaratum kirap kacho hangdam atum apan kisung ke boyalam kache thanlong ji kalisi dam noi pu ke toy paru humgaret pusi kirap kacho hangdam vek atum pen chethan pon ke dam lo baharat hom keb lo dak pen ha dongka pen ha dak nong sing timung hem a ngkong ke thang di long le de lo nang kat thujui lo angke otu chor ju dam lo pharot hom pu ai pu sa wi pu maleng karyang dun ju dongka internali hem kisu pu bang phu ge ko son non ne la bang lo tarik krihini tempi cebab oi la sing litum hem bang si pengka cirungi pajar yo litum ta choloi te dalu sat pisar bara la sia sabak mar chakni mi go yon pha puyo asi hang jam na puyo litum ta cho hang jam lu la so jok kiduk kisung aradatum jengkha Mongol sing timung ahem pen asai jok je kang chir kalang ik ning ke oi pen si hem chewang thunang lupusi chethan pon anake kacing kidam dia pansa asar bang tati burna cing ni lo amar bang sar ti burna cing ni pen hala pin sotum tai nur bahini cing kidam lo ye kisung ki boy lam cithan pen hala tum hantai ing bay rok mar la hai ka cithan ang ge porali pu mathelang usar
pula asar ki wang lu tibur long pen le ka cingki gali ni litum bangke amat telang husar ni litum ta sona kam do son pula ku pelam lo alam le nang thanon pula alam ke than pe o la hai lam chi thanang ja por ka li ho ho ku manang bai rok ro damoi damoi pulu ke damoi ki thanang ne lo ku ma ga hai hen lu chok lam chi Hamren Ben Daniel Inhi Karbing Long Live Nijang Karbiang Long District alo Lakha Sirkep Amreng constituency ko anma kaching thurnangji rada ning kache thea teng abangki rong pangbong NRHM dispensary hem ki theklong pen anta Karbiang Long ara chinipon tahai Kedamtang ke ongdung aningkan pen Ratchari Asongja do anta MP MLA pendang lo Karbiang Long Autonomous Council ke cari CEM EM la pen MAC atum pen setami kaching thur abaha pen rada phat penang an kache chak dolo Bangso api hawar hapat kaching thur asorkar mati pariwartan asorkar pelote hanso ason dit akra pangnim hakteng aita nang nilo laki BJP asorkar lokuti maduta chini pamili bonta rongso rong bodar lo abangki non puanta kaching thur ang thekamasi thekpon long le detlo bonta rong pangbong along kedo primary health center ahema bangki amen pen aron tangsi radaphan taklang chon Athe Ladakh dowai ini incri de hom chipilong le lang kusi hawar arab pen chetham edi Dili karjab lake West Karbiang long kache thang klong Ladakh rong pangbong po along sineli non karjab lo la pen Ladakh litum thekpon long lo lake National Rural Health Mission mate NRHM non bangke NHM pusi bipon lo sitame Ladakh ningkan ongdung pansila so dispensary Ladakh duwai daru kachunam ya phan awar sai pipon lo sitame eritum Ladakh ingram su lapen cream sim asong si thai pon long lo lapen sarkar tum non chipindak ulo je development na hin bangke ditum claim ulo pose chipindak lo sitame Ladakh rong pangmo hawar pan ke Ladakh su jangre aphan asong si TV si pinyanenta pinchong bomla Tema Ladakh alam keklang idak lake arjan pensi Ladakh lang dak lo Ladakh koan si sarkar pen kelang ba la pen kelang lima ke Ladakh dak amohor pensi kelang dak lo dak Non Karbiang Long Autonomous Council ki likibia long Lakha Sirkep Amreng MEC constituency abaha karjabduna bang ko abang piaphan rada tu munthi pame pensi anam ke sawot pipen pe hainang po kali prote ansosesi Amreng arat duk sun thuji pusi inut rada sai klembang radhon teron pen minjipon nona bangke penangan ke kawesi teklong blok centong blok tahamren si arong cek do tang da dor mu tahamren si wan da lo la pen la son thakta si rong pangbong along kedo primary health center la pen PWD kapte department la hayan tanon ke hadake arang go sai selu hem ta velo reta velo munit ta velo la son sinang mandar nasi nana por litum kenang ye bangke jesemet kem rong inglong hawar ajota dak hello karbiatum ke pleng setadim ke do thibadim la pen akke ong dunga percentage ke inglong hawar si karbiatum dolo naso hawar si kelang pa pram nangi apolo rong rup kacehalat towar pencelok sekelang melang angton sadak bangke kapio papinai adem senang mandar lono Hamren pen Daniel Inhi Karbing Long Live Amreng constituency kaparlo jirikindeng along Bharatiya Janata Party Mondal Committee asaihem kedamtang aruni phai inkola trogani BJP candidate Rina Terangpi arideng pen kangpupon Bangso Mondal Committee asaihem kangpu amaya long aluhiaman pen Town Committee Chairman Singh Terang Vice Chairman Poiri Rongpi LAMS Chairman Robin Hanse VDC Chairman Barim Lucas Milik Chairman Barim Lachit Terang pen danglok ke ongdung BJP klembang atum chetongdun Bangso Maya Long Pen Karbiang Long Autonomous Council Bangphukang Waya Long Kosonsi BJP Ratcharia Song Amreng constituency pen kache pahai thekjima Bangso Huchethan Chimum Pedokon Kewang GMAC Bangphukang Waya Long Amreng constituency pen BJP si Highwayji Lapen non nangkeleji wo signify ke thomani positame Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma jirikindeng hemphu mukrang pathu aklamalong
arat amai pi along ong dung BJP arat charia song along nang chepa ok dung ti pusi than pon la pen ni tum chi tham bo de congress along abu ni si ni mi lo chi pang ka ko bo gale congress ora e homo to ami for da ete ami BJP lo ora a ba tu congress tu ko bo lage lengra hoya kapi ko lo la tum ge la si rara tum pini la high message bana tum ki pona ge akinang so ni la pen e patient si tum phane ki thar pusta me la tum ke ki ha yi da gali hai he la tum ge lai tum englong a so pura sab sona ke tham po la chot po kapre ka ase kapre ka bang ke ni de gali ile tum la bang ke rong along tum se tham nam lo na la hai me se sa bang na tum ka po no je BJP along ki claim ama tum ke nei sibet pule na tum ba thai halapu APHLC candidate Honeswa Rongphara phan kangthum karnia sai sitami dengpon jirikin deng APHLC mithanga sai hemalong ke padopon bangso karcho amaya long jeng toy jeng ni pen kangthum karni pensi APHLC candidate phan karcho sai dengpon lo labangso amaya long amreng constituency APHLC claim rapid constituency committee members ke do an lapen polling station committee along claim rapid asongjapo songjapi ke do an atum amithang akhia dat chepa konsi maya long an nang chitong dun ringki kedam tang apor ahut congress asong atum ke chari bom ahut amreng arada phan kopi lo ke klempi lake amreng arada atum chini pamelo pasi APHLC candidate Honeswa Rongphar ninje ponthu si haidet lo prodang te aprang si ke klem ponji lake niltum hala paragraph 2 subgraph 7 ateng pen council kachari ji aphan aron kimi ka selam ji aphan se nilitum klem ponpo lapen dak amreng ma amreng along jasemet pera kisung bangke lake kadok betami chini horlo lake towar bang nangli hak heroni mate phelang pirong supi pen dak mukoilum mana bangke towar bang henopik pen amsi kahai no lo ilitum evama dondon ble pudame kuliga bang ilitum amreng arada bang ke hai pi mate sangpi rina terang pi mate kitang MSC alang liphan ninga chet he pensi ong dung arara tumbang vote jok pen pahai lapen alang li election ki thuru tame kache chaga bang kupilo towara bang se ke jengsi ot ko si tame isi baga towar se me alang li ke claim PG bang alang li jakong che pharang khether lo jire kindeng pen samsing inti karbing long lai Bokajan Police Station nangkang National Highway thongkep ra sirkep Bokajan Supermarket atheng nu along kedamtang aruni phai ingkora trucker ni anerlo porphai hini malom ihum atrak bike aphan ke patong tekang phira jok bike che thabang hini atum a hearing tang rakpen arenga hu keso kedamtang aruni phai ingkora phorni anerlo porphai hini malom ihum MN08T 0016 Guwahati pen Manipur anat kedam bom ahut ihum AS098 3329 bike aphan ke patong tekang phira jok bike along ka je thabang hini atum a hearing tang rakpen areng hu sonanglo ke thek dun long atum pen areng ke so bang hini atum aphan hum dun si tong sekot pen Bokajan CHC along an ke so paklang damlo areng hu ke so hir kang tang raga jok doctor atum pen Dimapur an kache ponthulo halapu Bokajan police atum adim an pali dun si ke do anasai deng ponlo lapen tanker trike lapen bike aphan Bokajan police station along an pondet Bokajan pen anantirang karbing long lai tang te pini prime time berta ke lapansi kang tonik lo